Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live
on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin itinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug bayniton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isa sanbay kada kayo amin ita nga Webes di rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Amen. Nimbag rabi tayo, kapsat. Salamat tayo ulit niya po Diyos. Tangabi. Naitid naman dati nagsiyat ng gundaway ka kapsat. Alam dito yung manat. Adal. Lagi sa aso. Sak dati bibiyang. Di kapsat niya di pamati. Brother Nardino Tobrique. Tatangarabi kadwa tayo. Tadi ko ang kortayan ni Brother Poyet Miguel. Nimbag rabi Brother Poyet. Selamat kapsat ng Bagarabim. Amen. Tatangor kapsat, tutuloy tayo. Salamat pinapo Diyos. Iti gundaway manan, masansan. Nga ito dito nakatateo. Tapos kasta gamay tuloy tayo nating programa. Di tayo mamingga kapsat. Amutay dahil dito makuskusan ti Diyos. Tapos di kasta kita tao. Makamuda ti lawag. Mamunda ti pudno. Ni Apo ti mga ramid ka nakuha na iso. Salamat ti niya po. Tatangarabi kapsat. Mararagday man pa kapsat. Sabay nga tuloy tayo. Iti dating programa. Amen. Ako mi nga man nakabalinti amin, ang tayo kating ka, tas talaunay nga sagot mo kada kami ako. Salamat ka dagiti na materialan, sagot mo kada kami na espiritualan. Nang na apo ni Apo Jesu Kristo nga iso ti ted na tibiyag na napniti kas taget masupot kami. Madang kami ti parong abiyag ket makapamati kami tatang rabii nga iso ti Dios nga man nakisalakan ni tatang rabii. Dawatan mi ka kita iti programa apo tulungan na kami mas pati una kadi magisupat ang ibabang Espiritu Santo manipuli technical team apo technical kasama kadagiti angkor kada kami ken nang runa apo Dios kadagiti kakapsat mi nga agbibuya dagdag tatang rabii ken di mensahero apo Dios nga magagamit at rabii tulong may suna apo nga may wanwan na laing dagiti saso kasta agbaling at bigsa ken pilit niya apo Dios nang namami apo sikat magtadto kada kami kahit pa nagtutuloy tinagan ni Apo Jesus tayo dawat ken kararap. Amen. Amen. Kaya salamat ka kapsat. May tutuloy tayo dahil programa iti dalan ti kinasanto nagsiat una ngayon tayo may mutagtakan ka kapsat na iti kinamagiat niya ako. Kaya tatakapsat mamantay man pa kitaan dagiti kapsat tayo nga naka-online nakakadwa tayo tatangarati tawadan tayo ti operator plus paki-plus na po. Amen. Tangarabi ko mablaw tayo kapsat. Muna tayo kablawan ni Sister Vilma Garcia Pakunlan ng Bagarabi tayo aming kakabsat. Madaydayaw ni Apo watching from Binangonan. Amen. Salamat kakabsat ni Sister Erlinda Odero Yupenya ng Bagarabi kakabsat. Kakabsat ko, Dagupan City. Amen. Ken kastamot kakabsat ni Sister Rowena Arsiaga na yung Bagarabi tayo aming kakabsat, madaydayaw ti Apo Dios. Amen. Ken kastamot ni Sir Jet Batalya Jr. na ito'y na yung Bagarabi kakabsat. Agbuybuya dito yung La Trinidad, Bingen. Praise the Lord. Kastamot din ni
Glory Pe de la Serna, na yung pagrabi kakabsat. God bless us all. Amen. God bless din po sa inyo. Kasama ni Brother Francisco Dato Castillejos, na imbag na amin, amen, na imbag na rabi tayo amin kakabsat. At kung kunanan kakabsat. Kung kasama kakabsat, ikabsat tayo, Sister Rica, Jane Cruz, na imbag na rabi kada kayo amin ay ating kakabsat. May God bless us all po. Amen. Kasama ni Nanay Beth Dapon, kung natin na imbag na rabi tayo amin kakabsat, madaydayaw ti Apo Diyos. Salamat ti Brother Rudy. Amen. Magrabi Brother Rudy ko na natoy na magrabi ti aming kakabsat kagayem ken kakabsat. Amen. Praise the Lord. Salamat ti Sister Lolita Ascendo na imbag nga rabi ti katatayo amin kakabsat at ti pagpagat kakabsat. Kaya salamat kini Apo kada kita kakadwat it rabi kakabsat. May salang nga kapanagnagan tatang rabi nga nainakman tayon kakabsat na. Ti kaday ti nga rabi may tayo puya may tagdagdag ti hasaw ni Apo ket ni Apo kuma ti agtultuling mambidisyon kada tay kapsat ket ta nga rabi kapsat itultuloy tayo nga kapsat kuma nga encourage da kayo awisan da kayo kariton da kayo nga suportaran ti kapsat ti ka trabaho ti Apo kabaling nga sumuportate ti adu nga pamamaraan sa tangarabi babalin tayo suportan no ag-like tayo ag-follow tayo, ag-subscribe tayo, kin-i-share tayo di sasaon niya po dito nga programa. Iti programa italat kinasanto kang ubsat. Amo tayo nga rod, iti tiwagas ti Dios, sa muspusan ti Dios, tapos niti kasta, ado nga tattao iti, makadwa tayo nga agbuy-buya, agdengdengag ti sasaon. Kita tamang kakabsat, tayo man buyaan mga rod tatang arabi, kakabsat nga naadaan iti birthday da. Kakabsat nga operator, pakiplasman, DJ, screen, birthdays, greeting. Amen. Amen. Kakabsat, anak. Agita tayo dagiti kabsat nga si Mangpet kung dumtang ti adot panaksangay na kahit may sa deti kabsat na panaglag tayo basta unit kinaimbag ni Apo nga naynayunan na titawad tibiyak tayo tapos iti kastaga may tayo ang kanay. Amen. Ulitin ang kabsat na iti maude iti part 1 kabsat mga gantay man dahil may isang sunata nga ipahid ay sa kabsat tayo ni Sister Guy ti paulo na si kalaag Apo dengganday kabsat buyan tayo dati kakabsat is operator, operator. Amen. Isu aku
Amen. Salamat kay isagot nga sunata kang kapsat. Udno unay nga niya pulaeng iti ayan tay amin, sukulan tayo. Daming kiniapo. Ito tang rabi, dawat kang kapsat nagtultuloy tayo. Kuya, tang rabi. Ito yon ini Brother Boyet. Tang rabi, Brother Boyet. Amen. Nagyaman na kapsat nga Nardino. Katatang nga rabi ka kapsat. Agyaman tayo kini Apo Diyos, ti dating nga biyang tirabi. Ta ini ka na tayo manan ni Apo Diyos ti gundaway nga tatabing tirabi ket mapindisyonan kadagit nga patig sasaona. Ket tabing tirabi kapsat, siya pa ni kapsat yung Boyet Miguel, manipud pa ti recuerdo ng Picon Besia. Ket makadwayo ti unag iti may nga oras, tabing tirabi iti dating nga programa. Ket tangarod nga biyang tirabi kapsat, mapatayem kadagit ti kablaw. Ket dawat ka iti operator nga i-flash naman dagiti kakabsat tayo nga kablaw traping terapi. Ket kabalawon tayo ti nikabsat tayo nga Martina Bumalag na imbang garabi kada tayo amin kakabsat ko ti Apo tayo Dios. Amen. Ay ti kablaw ti kakasabot ni kakabsat tayo nga Rosie Gamino na imbang garabi tayo amin kakabsat madaydayaw ti Apo. Stamat ni kakabsat tayo nga Magdalena Fe Gasita Finolyar na imbagarabi tayo amin kakabsat, kablaw, manipud dito'y Quirino Province. Kastamat ni kapsat tayo nga ni Francisco Dato Castillejos. Amen, na imbagarabi tayo amin kakabsat. Kastamat ni kapsat tayo nga Charis Adrian Esteria. Mapagpalang gabi po mga kapatid, watching from Samar. Nagbubuya nga kapsat tayo nga manipud di Samar. Kastamat ni Sister Martina, Gwibuya. Anita Gasita Palason na imbagarabi tayo amin kakabsat. Ket madaydayaw ti Apo. Aw ti kablaw ti may sa kapsat tayo, Mr. Anita. Kastaman ti kapsat tayo nga Josie Valdez. Manipud pa jay Norte na imbang garabi tayo amin kakabsat iti Apo. Kastaman ti kapsat tayo nga ni Mr. Benben Logan. Samahan po kayo ng Panginoon kakabsat. Kablaw ti kapsat tayo. Kastaman ti kapsat tayo nga Cherry Red. Amen. Na imbang garabi yu amin nga awan labas kakabsat. Watching from Paniki. At dati barbaro nga listener tayo kakabsat, manipud jay Paniki. Kablaw, tinimbang garabi. Kastamat ni kapsat tayo nga Linda Iglesia, na imbang garabi kakabsat, watching from Cavite. Katagyaman tayo tabing tarabi, nagiti kakabsat, nga mangi ititad, kadagiti komentoda, kablaw da, kat pudnulawalay nga dagiti nga komentoyo, kat mangmangtad iti karit, kat may pakita iti panang suporta tayo, iti trabaho ni Apo. Katatangarod gabing tiri kapsat ket mapantay ka dagiti kapsat tayo nga agtultuloy nga agsubsubaybay dagiti nga programa tayo ket mabuya tayo met iti programa di Facebook ket YouTube ket no madayo man nga na ranaan ti dagiti nga rabi ket mabalin yung ilukatan dagiti cellphone nyo ket mabuya yu ulit ti dagiti nga programa iti Ilocano nga tatrabaho ni Apo. Ket kapsat mapantay karod kadagiti karkararag kadagiti request dagiti kakabsat tayo ti naduma-duma nga lugar in general kadagiti kararag tayo dagiti trabaho ni Apo. Kastamo dagiti kakabsat tayo nga danti sinnaay ti bagida iti naduma-duma nga lugar ikararag tayo ni Apo Diyos ti mga pros tapno wala pud ti panagserbi dagiti. Kastamo dagiti hanggang maibkas nga karkararag ikadwa tayo kakabsat nga ni Apo Diyos kumati dumngeg ken mangted kadagiti handa nga maibkas nga daw adakin ni Apo Dios. Ket kastar kapsat agyaman tayo met kini Apo Dios kadagiti kapsat tayo nga agpatpatayab kadagiti stars. Ket dakkel nga tulong ti trabaho ni Apo dagiti sagot yu kapsat nga
ipagpatayab yung stars para iti trabaho ni Apo. Ket sa pela kuma, ket ti Dios ti mangitid kanya iti mangisubli ti adupay nga bendisyon. Kastamad kakabsat dagitihan nga makaammo nagpatayab ti stars. Adati inaramat ni Apo Dios nga alternatibo nga pupuspusan tapno ti kasta ket maitid tayo dagiti sagot tayo. At nakaplasta ta ti GCash number tayo ti screen. Ita kakabsat ti itayo pangituludan dagiti sagot tayo. Ket dagiti nga sagot yung kakabsat ket maaramat tayo. Iti panangiwarnak, panangiwaragawag, iti sasao ti Apo Dios, iti naduma-dumang nga paset iti lubong. Ket nga kakabsat at nga biyang tirabi ket mabuya tayo mat. Ajay umuna nga Thanksgiving nga ti trabaho ni Apo di jay Ilagan City. Ket buyahan ti kakabsat tabing tirabi. Operator, paki-plus man ajay Thanksgiving ti Ilagan City. Kakabsat. Amen. Nagyaman tayo kinapo Diyos ti napasamak nga first Thanksgiving di Iligan City. Katultuloy tayo kay kararag, iti kapsat tayo, ti dayta nga lugar na adupay nga kararwa na umasidag kinapo. Brother Nardino? Amen. Madaydaw ni Apo Diyos kapsat. Katang rabi, papantayan iti may katlong kaset, iti dayto nga programa kakapsat. Kaya salamat kaduada kayo katang rabi. Agtutuloy tayo kapsat na dayawon niya po katang rabi. Kaya tatang rabi mapatay kakapsat, kadagiti announcement, kadagiti pakdar kakapsat, iti sumaganat aldaw, kadagiti trabaho ni Apo Diyos. Ito no February 9 or February 9. February 9. 20th anniversary of March 9. Excuse na February. March 9, 2025. 20th anniversary po. Gawain ti Apo. Ijay Ibaan. Batangas. Kapsat. Ito no March 9. Amen. Ken kasama kapsat. Ito no aji panagkakadwa nga panagkararag kamsat every 8 p.m. Tirabi daji online prayer meeting tayo. Maawis da kay kapsat na. Tapno iti kastag agkakadwa tayo ti panagkararag. Kuna di Biblia, nasged kinasged nga kararag takkel iti maramid na. Isu nga dagiti anak ti Apo kanayon da nga dumawdawat kini Apo Dios iti pigsada kapsat ken panakabalin. So nga dagiti nga panagkararag tayo mabalin tayo nga idaton kini Apo dagito iti araraw kay kapsat. So nga nagpatigunay kapsat na. So nga tatang rabi may sama pa nga special song iti
magantay kakabsat, ti paulo nagat nagasat nga aldaw, itad nakatay kadatayo ni Brother Greg, kini Brother Greg, kini Brother Godfrey Fukao, kini Brother Nelson, taluda kakabsat, dengken tayo man, na di napintas nga sagot ng kanta nga inda itad kakabsat at ang arabi. Amen. Operator? Amen. Salamat kada jay apindos unay nga mensahe ti kanta nga intan ng ikang kabsat nagasat nga aldaw. Kaya salamat kini Apo kada ti kakabsat tayo nga sagana da kabsat nga mangted iti kanta para kini Apo. Di pa nagtutuloy tayo kakabsat thank you ni Brother Boyet is marunupay nga program. Brother Boyet? Amen. Agyaman tayo tabing terabi, agyaman ak po Brother Nardino. Ajay may isang announcement tayo correct kakabsat. Ajay gayam March 9, 26th anniversary iti Dagupan City. Ajay hanga Batangas, Dagupan.
So nga ikararagti kakabsat dahil nga anibersaryo ni Apo March kodayay March 2 gaya March 2 hanga February March 2 2025 26 nga anibersaryo iti trabaho ni Apo dijay Dagupan City. Ket ikararagti dita nga trabaho ni Apo. Ket tangarod nga biyang tirabi kakabsat ket dawatek nga isagana tayo ti puso ken kapanunutan tayo tamapantayon kakabsat ti kapapagan ita biyang tirabi ti daytoy nga programa ni Apo ket awan sa balay dayjay panagdingeg iti napatig na sasauna. Ket dawat kita nga iti mangipay ti mensahe ta biyang tirabi nga ramaten ni Apo kumanip dijay panikitarlak awan sa balay ni kabsat tayo nga Bernard Velasco iso ti aramaten ni Apo Dios nga mangita iti mensahe ni Apo itang biyang tirabi. Yamang tayo, kanyayo, Brother Nardino, kan Brother Boyet. At kanta gito'y kakabsat tayo, nga agbuy-buya itang arabi, kat agyaman kami, nakadwata kayo mo't itang arabi, tultuloy nga agbuy-buya, dahil ito nga Ilocanong broadcast, na maawagan ti dalan, ti Kinasanto. Kat itang arabi, kat agyaman tayo, may samat, maaramat akmat, nga mangikasaba, iti sasao ni Apo tayong Yesu Kristo. Ket itang arabi ket mapantayo man nga ro ti basa daytoy teksto nga pagbasaran tayo ti pagadalan tayo itang arabi. Ket ti teksto nga apan tayo nga masarungkarang ket itoy Tito chapter 3 verse 5. Kunana itoy chapter 3 ti Tito verse 5. Saan agapo kadagiti araramid ti kinalinteg nga inaramid tayo no diket kas mayannugot iti asina insalakan na tayo gapu ti panagugor ti baro apan nakaparswa ken ti panangpabaro iti Espiritu Santo. Dayta ti teksto nga pagibasaran tayo ti mensahe tayo itang arabi. Sakbay nga agtuloy tayo mapantayo pa iti panagkararag. Mamay nga manakabali namin, kita agyaman kami man itang arabi, inikan na kami iti kundaway, tapno ang makayadal manan iti sasaw. Kita sapil na kuma, ito adipin mo nga maaramat itang arabi, kita ikam ti sirib, tapno maipalawag nga jay pagayatam itang arabi. Kita tulungan na kami at Santong Espiritu ket iso ti umantabay aging ka na malpas tayo ting aramid. At iti dawat kang kararagmi, babahan tinagan ni Apong Kristo. Amen. Ti paulo na, daytoy mensahe tayo itang arabigat na paulwanan iti panagbalbalin. So ti makita tayo iti teksto nga binasa tayo nga kunana adati panagpabaro. Iti makunana iti panagbalbalin. Pudno na unay nga kasapulan nga ibagbaga iti nasantuan nga kasuratan nga rumbeng o adda ti banag nga kasapulan nga mabaliwan iti maysa tao. So nga makita tayo ito ti pagtaudan da iti mensahe tayo itang arabi nga kasapulan ka adda ti panagbalbali. No kitaan tayo ati panagbalbali no ti panakaawat dagiti tattao dito'y lubong. Kat ibagbagada ka ti panagbalbali ko di mabaliwan ti physical appearance da. Isu ti kayat nagpapintas ti langada. Kasta ti kayat da nga panagbalbali. Ngam no kitaan to iti nasantuan nga kasuratan. Adda ti ibagbaga ti Biblia nga kasapulan nga mabaliwan iti maysa tao. Rumbeng nga agbaliw iti maysa nga tao. Ket isu ti makita tayo itang arabi. No adalan tayo iti Biblia, ket makita tayo nga ibagbaga ti Biblia nga iti tao ket natural nga ti panakayanaknak ti tao ket agbalin nga managbasol. Agbalin nga nadakes iti maysa nga tao. Ket daytoy nga kasasaad saan a mabalin nga baliwan iti biag na.
iti tao nga makunang nga agar-aramid ti basol, uraan niya aramidin na, di na kaya nga baliwan ti bagbagina. Ay ti kaya tayo nga puntoon itang arabii nga masapulan, kasapulan nga iti na biyag nga na espiritualan iti may sa tao, iso ti mabalbaliwan. Tagamin, awanan ti sabali nga mabalin nga makabalbaliw iti biyag iti may sa tao, iti na espirituan na banbanat. No di ket ni Apo tayo nga Kristo laeng. Isu ti mga makaaramid iti panagbalbaliw iti biag iti maysa nga tao. Iti Biblia ada makita tayo ada tallo nga kasapulan nga mabalbaliwan iti maysa nga tao. Ket ito'y makunana iti umununa nga ibagbagan na ito'y Ezekiel 36:26 kung kunana anya adi umuna nga makasapulan nga mabaliwan iti may sa tao. Ezekiel 36:26 kunana ditoy ikang kayon to ikang kayto met ti maysa nga baro a puso ket maysa a baro nga espiritu isaad kunto iti unegyo ket ikakto ti bimmato ikatekto ti bimmato a puso iti lasagyo. Ket ikan kayto iti maysa nga puso nga lasag. Kunana ito Ezekiel 36:26 ke adagayam iti bato nga puso nga ibagbagana. Adda ti puso nga natangken. Ay ti kalagayan kasasaad iti maysa nga tao. Isu ato iti ibagbaga ti Biblia nga masapulan, kasapulan nga mabaliwan. Hangad iti physical nga puso ti sukatan. Adyag karoon iti transplant, heart transplant. No di ket ti ibagbaga na dito iket adyay natangken nga puso iti maysa tao ket mabalbaliwan. Kasano tayo nga maamuan nga iti puso iti maysa nga tao adda tinatangken nga puso na. Ay ti ket babaen iti basol nga agtataod iti puso na. Babaen ti basol nga aggigyan iti puso na. Kasano tayo nga maibaga nga iti maysa nga tao adda ti basol iti puso na. Madi tayo man nga ibagbaga iti Biblia nga iti maysa nga tao nga adaan iti natangken nga puso ket isu dagiti managpungtot. Isu dagiti tao nga adaan tinadakas nga puso ket madidaan mo ti panagpakawan. No iti maysa nga tao nga nakaramid ti basol kanyada, di da mapakuwan ti padada nga tao. Ken may sapay adanda iti pride iti puso da. Di da amo ti dumawat ti pamakawan dagiti basbasol nga naramid da. Tagamin adda ti bainda. Kuna ti Biblia iti kakambal iti panagbain ket pride. Ket dagita nga makita tayo iti puso iti maysa nga tao. Isu nga ibagbaga iti Biblia ito Ecclesiastes 8:11 kung kunana aday bagbaga na ito Ecclesiastes 8:11 nga iti kinadakas ket aragjay puso iti maysa nga tao. Ito 8:11 kunana ti Ecclesiastes agsipod ta ti pannakadusa maibusor iti dakes nga aramid ken saan nga matungpal anapardas. Iti kasta ti puso dagiti anak dagiti tattao ket nuanda iti panggep nga agaramid iti dakes. Kitaan tayo adi ibagbaga na iti Ecclesiastes 8:11 addaan iti kinadakes ti puso iti maysa nga tao. Isu ay ti kayat nga mabalbaliwan ni Apo tayo nga Kristo. Tagamin no nga mabalbaliwan daytoy puso iti maysa nga tao agnaed dayjay basol iti puso na. Kuna ti Biblia ket iti sakbay nga maiyanak iti tao ket nainginaw iti basol. Ara di pa lang tiyan iti maysa nga ina ket addaan iti basol. Babaen dayjay minana tayo nga basol ken ni Adan. Isu nga no iti maysa nga tao ket naiyanak
ket na kalpasan nga amuna iti kinadakas, amuna ti agaramid ti dakasen ken no, kaya na nga amunan iti adan isuna iti makunkuna nga accountability, age of accountability. Ket di na pinili ti agaramid ti nasiyaan, matinag isuna iti kinapanagbasol. Isu nga makita tayo ket ibagbaga ti Biblia ay ito iti kasapulan nga mabalbaliwan. Ay iti puso tayo espiritual. Hanga dati literal nga puso tayo. Nagamino nga mabaliwan da iti puso tayo. Natangken da ito eh. Isu nga iti maysa nga puso iti maysa nga tao nga adan tinatangken puso na narigat nga makadwa da ito. Narigat nga kadwa da ito natangken ti puso na. Ngem kung kuna ti Biblia ay ito nga natangken nga puso ket mabalin nga sukatan ti Dios. Masukatan da ito eh, spiritual speaking. Mabalin nga agited iti Dios, iti baro nga puso. Ay natangken nga puso ket sukatan na iti lasag kunana, iti binasa tayo itatay. Adda iti lasag, ibig sabihin kuna iti pusong laman iti Tagalog ket no addaan tayo iti lasag nga naimpusuan, na kwa tayo big sabihin adda ti nalaka tayo nga magpakawan kagiti pada tayo nga tao no nakaramid ti basol daydi pada tayo nga tao di pwede mabudawat ti pamakawan kata tayo ket napakawan tayo kasta ti addaan iti nalasag nga puso kumpara ijay natangken aji bato nga puso isu nga aji kanta nga rod kunada ke pusong bato agpaypay sumot aja ti bagbagat ti Biblia nga dagijay tao nga adaan ti batong puso ket isuda dagijay agar aramid ti dakes addaan iti dakes ti panagbibiyag ta isu nga natangken ti puso da isu nga no kitaan tayo ket iti puso da ket addaan da iti kinaagom may sapay ata nga ebidensya nga adda ti bato nga puso da natangken ti puso da addaan da ti kinaagom nang nangruna iti pirak. Aji makakita dala ng iti kwarta ket aji matada ke kaslamot lang nga kuminkintab kunana. Ajay iti makpakitaan nga iti maysa nga tao adda kinaagom na katunayan nga adda ti batong puso. Isu nga ata ti kahit nga masukatan ni Apo tagamino nga masukatan daytoy awan tinamnaman na ijay gloria ti langit. Isu mga itangarabi ayaten nga kakabsat ikan na tayo ti pusong laman kung kuna iti Apo tayong Kristo. Ito Ezekiel 18:31 kunana. Ito'y aday bagbagana nga ati pusong bato ket mapabaro. May kanti baro nga puso. Ezekiel 18:31 kunana ditoy. Iya dayuyo kada kayo dagiti amin asalungasing yo. Isuda sinalungasing yo ket mga aramid kayo iti maysa puso abaro ken maysa nga espiritu abaro taapay amatay kayo ubalay ni Israel. Kitaan tayo iti babaan ti panagsalungasing madaan tayo iti bato nga puso. Kung kunaan tayo nga panagsalungasing aji madi tayong agtultulnog iti bilin ni Kristo. Di tayo sursurutan ti pagayatan ni Kristo aji ti makuna nga panagsalungasing. Isu ngo maysa tayo ijay kumun kontra o madi nga sumursurot iti pagayatan ni Kristo maadaan tayo iti bato nga puso. Tumangken ti puso tayo. Aging gana maging bato kuna nga rod. Isu dayta ti kayat nga ikaten ni Apo. Ikkan na tayo ti baro nga puso. Kasano tayo nga agkaroon iti batong ti baro nga puso. Aji pusong laman kunana. Babaan ti panagbabawi. No iti maysa nga tao kaadaan ti basol na ammo nang agararamid ti basol. Kasapulan nga dumawat ti pamakawan kini Apo. Tagamino nga makadawat ti pamakawan ni Apo hanga mabalbaliwan iti puso iti maysa nga tao. Agtalinaed nga agararamid ti basol. Agbibiyag nga agararamid ti basol.
iti puso na at daan tinatangken. Isu nga no kayat tayo nga mabalbaliwan ti puso tayo, no kayat tayo nga madaan tinamnama iti gloria ti langit. Dumawat tayo ti pamakuan kinapo. Tapno mabalbaliwan ti puso tayo. Maikkan tayo iti nadalos nga puso. Kasapulan iti nadalos nga puso iti maysa nga tao. Tagamin iti basol ko iso ti rugit nga ibagbaga ti Biblia. Na ituding ajay basol iti rugit. Isu nga no narugit ti puso iti maysa nga tao, adda ti basol na. Adda basbasol nga raramiden na iti kabibiyag na, panagbibig na. Di na maliklikan ti agaramid ti basol. Tagamin narugit ti puso na. Isu nga kung kuna ti Biblia, nuhaan nga madalusan ti puso tayo, maawanan tayo ti gundaway nga makita ni Apo tayo nga Jesucristo. Takong kuna ito'y Mateo 5:8 ibagbaga na iti Mateo 5:8 kung kuna na dito'y para kadagijay addaan ti nadalos nga puso. Kuna na bendito dagiti nadalos ti puso da ta makita danto ti Dios. Ibig sabihin bendito kuna na nagasat dagiti tao nga addaan ti nadalos nga puso ta makita danto kano ti Dios. No kitaan tayo aji kabaliktaran na datoy. No dagiti tao nga addaan ti narugit ti puso, hang nga dalos ti puso na ibig sabihin awan ti chance, awan ti namnamada nga makita danto ti Dios. Isu nga kasapulan nga rod ayaten nga kakabsat. Ayaten nga gagayem ita nga rabii. No kayat yunto nga makita ni Apo tayo nga Dios, Apo tayo nga Jesucristo. No kayat yunto makita ti Dios, ijay pagarian ti langit. Kasapulan nga madalusan ti puso tayo. Kasapulan tagamin ibagbaga na ito'y Mateo 5:8. Nagasat o bendito dagiti nadalos ti puso na tang makita danto ti Dios. Isu nga daytoy kumati kuan tayo. Agawaan tayo kuma nga malakam daytoy nga ibagbaga ti Biblia. Tagamin nuhan tayo nga karanasan daytoy adaan ti nadalos nga puso numatay tayo. Awan ti namnama tayo nga makadanon ijay langit. Tagamin ata ti bagbaga ti Biblia. Isu nga kuna nga ro ijay paulo ijay pagadadalan tayo ket panagbalbaliw. Kasapulan nga mabaliwan ti puso tayo. Manipod iti narugit nga panagbibiyag. Manipod ti narugit nga puso tayo. Nga agar aramid ti basol mapabaro. Ibig sabihin madalusan daytoy. Mambali siguro nga ibagayo babalin niya madalusan ti puso ti maysa nga tao. Agbalin ayaten nga kakabsat. No pamatyan tayo dayjay inaramid ni Apo tayo nga Jesucristo ijay krus ti Kalbaryo. Babaan ti dara nga nagparukpok ijay krus ti Kalbaryo. Isu ti mangdalos ti puso tayo. Kasapulan lang iti pamati. Tagaminuhan kayo mamati nga kaya ni Apo tayo nga Jesucristo nga dalusan ti puso tayo. Taga mading madalusan puso tayo. Tagamin ay ti bagbaga ti Biblia. Isu ti mangdalos ti puso tayo dayjay dara ni Kristo. Symbolical po yun ang literal. Babaan ti pamati madalusan tayo. Ay ti bagbaga ti Biblia. Ay ti kaya ti Dios nga mabalbaliwan iti maysa nga tao. Isu nga anya pa iti aramiden tayo ayaten nga kakabsat. No kayat tayo nga daan ti naimma nga panagbibiyag. Madaan tayo ti talna iti puso tayo. Awan ti riribok iti puso tayo. Kasapulan nga madalusan. Tagamin iti maysa nga tao nga daan ti narugit nga puso na adu ti dandanag na ti puso na. Adu ti pagbutbutengan na iti puso na. Anya ti makagapo ay ta babaen ti basol nga naag iti puso iti maysa nga tao. Isu nga ayaten nga kagabsat. Hanyo ko mga pabayagan iti panahon. No makita tayo nga rabi kat adaan tayo pa iti narugit nga puso. Kasapulan nga rod nga agawaan tayo. Kasapulan nga dumawat tayo ti pamakawan ni Kristo. Pamatyan tayo dayjay dara na nga madalusan ti puso tayo. Dayta ti ibagbaga ti Biblia nga iti addaan ti nadalos nga puso adda ti namnama adda ti buntaway nga makita tanto ti Dios ijay langit. Nunto ata ento no dumteng ti patay.
numatay tayon to, uwin no dumteng umayan ni Apo ting Jesucristo, iti babaga nga maikadwa nga iyaay na ito'y lubong. At that is second coming. Isong dayte ito urayan tayo. Isong ano, madi tayo nga agawaan nga maadaan iti nadalos nga puso. No dimteng iti isubli ni Apo ti Jesucristo ket masangputan na tayo nga daan tinarugit ti puso. Sigurado dayta. Impyerno ti pagtinagan tayo. Iso nga kumaket, iso ti aramiden tayo. Aging gana adapay gundaway, aging gana aratoy tayo pay lang lubong, ito'y ti panaglinis ti puso. Babaen ti panagdawat ti pamakawan kini Kristo. Maikaduwa nga kasapulan nga mabalbaliwan iti maysa nga tao o maysa nga tao ket dai kunana iti Roma 12:2. Kunana iti Roma 12:2 ibagbagana. Ket di kayo umabuloy, ito'y alubong. No di ket agbalbaliw kayo, gapu iti pannakapadparo iti isipyo, tapno mapaneknekan nyo no anya ti nasayaat ken anya naunumegan ken naan anay nga panagpagayatan iti Dios. Kasapulan kanugat mabalbaliwan ti panunot tayo, iti isip tayo. Ay ti maikadwa nga makasapulan nga mabalbaliwan ti panunot tayo. Apay nga kailangan nga mabalbaliwan ti panagpanpanunot tayo. Tagamin, no pagadalan tayo, iti biag ti tao, iti lubong, itang agdama. Ito'y aglawlaw tayo. Ito antay nga umadayon, iti karkaruba tayo, dagiti patpada tayo nga tao. Anya ti tunggal aldaw nga raramiden da. Na imateryalan, ti kankanayon da nga sangsangon. Apagreeng pay lang ti agsapa ket na imateryalan ti panpanunutan da. Di daman lang nga malagip ti agpasalamat ti Dios. Di daman lang nga mapanunot nga agpasalamat ti Dios. Tagamin nariing dapay. Di da makapagpasalamat ta nadanda ti sanikwa. Nadanda iti nasayat nga pamagi. Adda ti pigsada ay ti di da nga malaglagip. Kang runaan di da malaglagip ni Apo tayo nga Jesucristo. Kasano nga di da malaglagip? Tagamin iti panawon daket may ibus iti na imateryalan iti lubong. Isu lang ti panpanunutan na no kano agkakwarta. No kasano agkaroon iti adu nga kwarta ay ti panunot ta. Puro material iti aradya panunot ta. Masapol nga mabalbaliwan da iti nga kapanunutan. Tapno kunana iti binasa tayo, maamuan tayo ti pagetan ni Kristo. Ibig sabihin, ti kay nasawan iti maysa nga tao nga na maibibus ti kapanunutan na iti na materialan nga lubong, di da nga maamuan ti pagayatan ni Kristo. Di da amo no anya dagiti kayat ni Kristo nga piyak tayo dito lubong. Isu nga no kunana maibus ti kapanpanunot tayo iti nga lubong, madi tayo maawatan ti sasao ni Kristo. Madi tayo maamuan ti pagayatan ni Kristo nga kasapulan nga agbiag tayo nga gararamid iti baso. Tagamin iti imatang ni Kristo dagiti enak na kaya nadalos ti kapanunutan da. Saan na nga kasapulan nga ibusen iti aldaw na iti na imateryalan nga bagay. Kitaan tayo iti maysa nga tao. Iti kinasaya ati Dios ko inikkan na iti tao iti innam nga aldaw nga agtrabaho para iti bagina. Ngem iti aldaw nga Domingo, aldaw ti Domingo, ket may salang aldaw nga daw-dawatan ti Dios kanyata. Di da lang nga maita. Di da nga maiabuloy iti bagita nga agserbi kini Apo. Di da man lang malagip dayta iti panagbibiyag ta. Gamin iti panunot daket narugit. Kasano nga narugit ti panunot ta? Tagamin no iti puso iti maysa nga tao ket narugit met ti panunot da. Kunana iti Marcos 7:21. Kitaan ti iti Marcos 7:21. Ta iti uneg ti puso
dagiti tao, ag tao dagiti dakes a panunot. Kitaan nyo kakabsat, ag taod kano iti puso dagiti nadakes nga panunot. Kamalala, panakiabig, panagpatay. Kitaan nyo kakayaitan nga kakabsat. Iso nga adi umununa nga kasapulan kano nga mabalbaliwan tatay nga imbaga tayo adi puso. Tagamin no narugit ti puso ti maysa nga tao, narugit mo ti mapanunot na. Tagamin aggapo di puso dagiti panpanunutan iti maysa nga tao. Iso nga kasapulan madalusan. Nadalus ti panunot tayo, madalusan ti panunot tayo, isip tayo no nadalus ti puso tayo. Iso tayta ti kaya ti apo tayo nga mabalbaliwan iti maysa nga tao. Kaso kasapulan nga rod nga panunutan tayo mo ti biag tayo nga na espirituala. Ikikan tayo mo iya ti gundaway iti bagi tayo nga agdengeg ti sasao ni Kristo. Panunutan tayo mo iya iti biag tayo nga na espiritualan nga kasapulan nga agdengeg agadal iti sasao ni Kristo. Nohan tayo malagip dayta kakaasi tayo. Agamin numatay tayo awan tinamnama tayo ijay langit. Kanayon nga iti Dios ket kasapulan nga panunutan tayo. Isu ti unaan tayo ti panagbibiyag tayo. Isu kumati umununa. Tagamin ko na ijay ket Mateo 6:33 ka kasapulan nga unaan tayo ti pagayatan ken pagarian ti Apo. Tagamin no aramiden tayo dayta kuna nagat amin dagitoy ket idanon inayon na kada tayo. Dagitoy material nga bagay ket urehan tayo dawatan dayta. Inayon ni Kristo kada tayo. Kasapulan laeng nga unaan tayo. Iti pagayatan ken pagarian ti Apo. Antayo panunutan dayta material ammo ni Apo dayti kasapulan tayo ti tunggal aldaw. Inayon na dayta kada tayo. Isu nga no alaan tayo dayti nga formula, hantayo nga agriga. Hantayo nga agdanag no anya ti kanan tayo ti tunggal aldaw tagamin ni Apo mangted kuna nangarod ko isu na ti Jehovah Jireh. Isu na ti mangted dagiti kasapulan tayo. No mamati tayo dayta, no kaya mapanunot tayo dayta itang rabi maadaan tayo iti nadalus nga baro nga kapanunutan. Ay tati kaya isu nga agreeing tayo. Anya kasano no pay nga mabdalusan ti puso tayo no di tayo nga agawaan. No di tayo nga kayat nga mangyari daytoy. No di tayo nga panpanunutan iti biag tayo nga espiritualan. Sapay la kumaket makita tayo daytoy nga itang rabi. Kasapulan madilaeng nga iti puso ti madalusan ti tao. May kadua ket madan tayo iti nadalus nga kapanunutan. Ay ta ti ibagbaga ti Biblia nga mabalbaliwan iti maysa tao. Maikatalo nga kasapulan nga mabalbaliwan iti maysa tao ket iti Roma 6:4 kunana. Roma 6:4 kunana ditoy naitanem tayo nga rod maikanunong ken kuana gapu iti bautisar iti patay. Tapno kas iti panagungar ni Kristo kadagiti natay gapu iti dayag ni Ama kastamet magnatayo kuma iti baro a panagbiag. Baro a panagbiag. Ibig sabihin, adi baro iti Tagalog bagong buhay. Baro a panagbiag. Ita Roma 6:4 kunana. Tagamin kitaan tayo. Ay ti aglawlaw tayo. Nagadu ti tao agar aramid ti basol. Kitaan nyo dagiti tunggal aldaw nga panagbibig da, adu dagiti agsugsugal, adu dagiti mannanger, adu dagiti agtatakaw, adu dagiti agar aramid ti kabulastugan. Ket dagiti nga aramid ket aramid iti maysa nga managdakdakes. Ti biag na ket agar aramid ti basol. Ay ta ti kayat ni Apo tayo nga mabalbaliwan nga panagbibiag. Dagiti tao nga agar aramid ti basol ket ti biag na ket narugit iti sangwanan ni Kristo. Isu nga no iti maysa nga tao ket uray mampay no na isu natin makunang na mayaman kunatago adu ti sanikwana ngem ti biag na ket
agar aramid mati basol, awan ti serserbi na dayta iti sangwanan ni Kristo. Kasapulan kanu nga mabalbaliwan ti panagbibiyag tayo. Kasano nga agbaliw karo ti biyag iti may sa tao. Masapol ngano ti biyag mo ket agar aramid ka ti basol, umawat ka kini Kristo. Dumawat ka pamakawan kanya na tapno mapakawan na ka ikan na ka ti baro nga biyag. Adi makungkuna na nga born again experience. Hangad ay pag makunatay nga born again experience, mabalbaliwan ti biyag tayo hangad ay physical nga born again, adi maiyanak tayo ti physical, no di ket adi spiritual nga panagbiag tayo ket maiyanak manen. Anya ti iyanak ta gagamin ti may nga tao gararamid ti basol, natay spiritual dayta. Awan ti relasyon na iti Dios. Isu nga ita ti kayat ni Apo tayo nga Kristo nga agbiag manen, ma-born again. No maranasan tayo dayto nga born again experience, maadaan tayo iti baro nga biag. Ay ti kayat ni Kristo. Biag nga awan ti agiti tao gami nga agararamid ti basol, agbibiag da nga awan ti Dios kanyada. Isu nga naglakada lang nga agaramid ti basol. Naglakada lang pumatay. Naglakada lang agtakaw. Naglakada lang nga agaramid ti basol. Apay babaen ti basol nga agtata ti panagbibiyag da. Dagamin man nagbasol da. Tango na ti Biblia, iti may nga tao nga agbasol ka adipen iti basol. No makuna nga adipen iti may sa tao ti basol, ura anya aramiden na. Uray no madi na kahit agaramid ti basol. Di na maliklikan. Tagamin adipen iso na ti basol eh. Iso nga ayaten nga kagabsat madi tayo ko mga agpa-adipen iti basol. Tagamin no adipen tayo ti basol. Uray madi tayo kahit agaramid ti basol, madi tayo maliklikan. Makaaramid ka ti basol. Tapno makaiwas ka o hangka makaramid ang ti basol iti panagbibiyag mo. Umawat ka kini Kristo. Sumurutom dagiti pagayatan na. Kasta ti kayat ni Kristo nga madaan ka na, maranasan tayo. Magna tayo iti baro nga biag. Tagamin ko na iti Corinthian ka agijay daan nga panagbibig tayo ket masapul kano mapabaro. Ay ti kayat ni Kristo. Tagamin nuhaan tayo madan ti baro nga biag. Hantayo nga makadanon iti langit. Mabalin nga idamag yu. Balin mo iya nga iti tao ka nga makaaramid ti basol. Kay dayta ti kapanunutan dagiti tao nga agararamid ti basol. Tagamin agararamid ti basol. Isu ti pamatyanda nga amin nga tao ka agararamid ti basol. No kasta ti kapanunutan iti maysa nga tao, talaga nga managbasol isuna. Ngem anya nga rod ti purgapuna, anya nga rod ti panggep ti panagadal ti Biblia. Isursuro ti Biblia ka kasapulan kano nga agbiag tayo nga nasanto nga hanga agararamid ti basol iti sangwanan ni Kristo. Tagamin iti rason uno apay adda ti panagadal ti Biblia ket dagiti agararamid ti basol mabaliwan ti biag na. Madanda ti namnama nga makita danto ni Kristo ijay langit. Tagamin no ti panunot tayo ket agararamid tayo amin ti basol dihan tayo lagat adalan ti Biblia. Madi tayo lang arot nga mapantibi ti paggigimungan no amin ket managbasol met lang awan serserbi ti panagadal ti Biblia no iti amin ket no awan ti tao nga nalinteg ngem hanga paypay so dayta tagamin ibagbaga ti Biblia adda ti nalinteg nga biag adda ti panagpakasanto panagpakasantifikar ay ti kayat ni Kristo. Adda ti maibagbaga iti Biblia, adda ti ibagbaga ti Biblia nga nagbiag nga hanga agararamid ti basol. Sino ay ni Enoch? No kamamuyon ni Enoch, kuna ti Biblia ka nagna nga kadwa ti Dios. Ana kayat nga sakunday ta. Nagnaisuna babaen iti pagayatan ni Kristo nga hanga agararamid ti basol. Isu nga rod nga ni Kristo, ni Apo tayo nga Kristo umay ditoy lubong tamang ted ti ulidan. First Peter makita tayo. Nang ted isuna ti ulidan, ibig sabihin nagbigay ng halimbawa kuna na iti Tagalog. Tapno isu ti surutan tayo. No kasano isu nga nagna iti lubong, isu ti kayat nang aramiden tayo. Agbiag tayo nga ni Kristo makitkita
iti panagbibiyag tayo. Isu nga ti kang runaan nga kumanga makita iti panagbibiyag ti tao ket di adda ti panagteppel. Tagamin iti may nga tao nga awan panagteppel na, di na mateppelan ti bagina, makaaramid ti basol. Isu nga ron nga ibagbaga ti Biblia ket maadaan tayo kuma iti panagteppel. Adda ti si paparbeng tayo kuma. Tagamin ay ti kayat na kuna nagat ito'y lubong nga agdama. Ay ti kayat ni Kristo. Ito iti panagprepara iti biag tayo. Tapno matay tayo makadanon tayo di langit. Hangay di ito langit panagpakawan dito'y daga. Kasapulan nga habang arati tayo pay lang lubong mapakawan ti basbasol tayo. Tagamin no urayon dahi jay aldaw nga matay ka tapos di ka pa nakapagpakawan awanan tinamnama. Aging gana aratoy tayo lubong kung kuna iti Biblia ni Apo tayong Jesucristo ket ayat. Ibig sabihin kahit nga sa wanday ta habang agbibiyag tayo iti ayat ni Kristo kada tayo ket ipakpakita na. Ngem numatay tayo nto o dumteng to ni umay to ni Apo tayong Jesucristo sumango tayo jay hukuman panagujay hukuman na. Ket itunto haan nga ayatan ni Kristo na dikat hukum. Hukuman na tayo nto. Kitaan na. No sino dagiti managbasol nga natay, hang naadaan ti nadalos nga puso, haan nga naadaan iti nadalos nga kapanunutan, haan nga naadaan iti baro nga piyag na, isudan to ti mapasama. Ijay dusa nga agnanayon. Isu nga ayatan nga kakapsat itang arabii, sapay lakumaket makita tayo ay di pagayatan ti Dios. Tagamin ay ito'y tikayat nga mabalbaliwan ni Kristo. No ay ito'y nga talukot nga maranasan iti may nga tao, 100% madusa isuna iti langit. Isu nga kang runaan nga madalusan iti may nga tao, mabalbaliwan iti panagbibiyag iti may tao ket dayjay puso na. May kadaket dayjay panunot na, iti isip na, ken atay biyag na. At ang aruti kan kanayon tayo nga mangmangeg nga may kung kuna iti English kuna naka the heart motivates the mind. The mind motivates the action. And yung action natin ay isu aji kabibiyag tayo. Isu nga ay ito iti kang runaan nga kasapulan nga mabalbaliwan iti panagbibiyag tayo. No ma-experience tayo dayto nga talo nga panagbalbaliw. Sigurado maadaan tayo iti nasanto nga panagbibiyag. Maadaan tayo tinalintag nga panagbibiyag dito'y lubong. Nagasat tayo. Nagasat tayo kuna ti Biblia no adaan iti nasantuan nga panagbibiyag tayo. Tagamin no adaan tayo ti nasantuan nga panagbibiyag kuna iti Biblia Hebrew 12:14 makita nagasat iti sabihin kanukot agiya dati nasantuan nga panagbibiyag iti Hebrew 12:14 kunana makita tayo to ti Dios. Isu nga ita ti bagbaga ti Biblia ngang masapulan nga mabalbaliwan iti maysa nga tao. Anya dagijay ulitin tayo kayton kakabsat. Iti kayat ni Dios nga mabalbaliwan iti maysa tao umuna atay puso na. Madalusan maikat dagiti rugit, maikat dagiti dakas ti puso na. Maikadua kailang kasapulan nga madalusan ti kapanunutan tayo. Maadaan tayo iti panpanunot nga ni Jesucristo ti kan kanayon nga panpanunutan ipanagbibiyag tayo. May ikadwa lang dagiti material. May katalo at ay panagbibiyag tayo. No agar aramid tayo pay basol masapulan nga agsardeng tayo ita nga panagbibiyagan. Madi tayo nga agar aramid ti basol kasta ti pagayatan ni Kristo. Isu nga ayon ita nga kapsat agyaman tayo daytoy nga marabi manen ta na ikasabaman ti sasao ni Kristo. Ket sapay la kumaket nakita tayo ti panagbibiyag tayo no awan tayo pay daytoy nga kasasaan. Kuma agkaroon tayo ti maayatan tayo ko mga mabalbaliwan iti payag tayo. Dayta tinagadalan tayo itang rabi ket isubli tayo nga ro daytoy floor para kadagiti tayo angkor tayo. Naimbag nga rabi tayo. Amen. Amen. Doon salamat kini Apo Kapsat.
Di sa una, intay nanggan ket pudnunay kakabsat nga nagpintas dadi mensahe na panagbalbaliw kakabsat. Kamasapol nga rod kakabsat nagbalbaliw tayon. Subag mamanulang siguron ti aldaw tayo kakabsat na napigkat ti aldaw ket masapol nga may sagana tayo ti bagpagi tayo. Ket salamat kini Apo, tatangarabi tinit dagundaway ket ti ami kakabsat. Kadagiti kadwa tayo online. Salamat kakabsat dagtaginayon nga makadkadwada kayo iti deti a programa kastamat kadagiti kadwa tayo iti kadwa tayo iti technical salamat kakabsat iti tulong ken ayat yo ti trabaho ni Apo ken kadagiti co-anchor salamat kakabsat amo tayo nga dagiti wagas ti Dios dagiti araramid ni Apo tatangarabi ket adu ti maaramid na ti pagsiatan iti panagbiag tayo ket tatangarabi ket kini Brother Poyet ti subag mamanupay nga uto ken panagkararag Brother Poyet. Amen. Amen. Salamat, Brother Nardino. Katatangabing terapi kapsat. Sakbay nga mapantayo ti panaglipas ti dating programa ni Apo kada ti correction dagi announcement tatay. Ket aji announcement kapsat ket i-correct tayo. Inton March 2, 2025, isu ti may ka-20 ket 6 nga anibersaryo ti trabaho ni Apo DJ Dagupan City. Inton March 15 ken 16, adati may sangarabi nga revival ken may ka-10 ket 6 nga anibersaryo iti Apo iyay Maramag Bukidnon. Ken inton March 22 hanggang 23, adati may nga maangay nga may sangarabi nga revival ken may ka-10 ket maysa nga anibersaryo iti trabaho ni Apo DJ Bantak Sarangani Province. Ken tuno March 29 hanggang 30, 2025, adati may sangarabi nga revival ken umuna nga anibersaryo iti trabaho ni Apo iti Banawag Kabakan North Cotabato. Aji kakabsat iti trabaho ni Apo ti mapasungad nga bulan iti daytoy nga tawon iti 2025 iti bulan iti Marso. Aji kakabsat iti nayon iti announcement tatay iti daytoy nga programa ni Apo. Ket tatangabiang iti rabiar iti kakabsat ket pagyamanan tayo dagiti amin nga kakabsat tayo nga inaramat ni Apo nga agtrabaho iti daytoy nga programa na dagiti kuha tayo operator tayo ay nangyadal kastamot ti co-anchor ko ni Brother Nardino ken dagiti amin nga kakabsat ken gagayem nga nagdingeg ket agyaman kami ti support tayo iti daytoy nga trabaho ni Apo. Ket takabing ti rabidong nga kakabsat mapantayon ti panaglipas ti trabaho ni Apo apantayon ti panagkararag ti kakabsat amami nga Dios kamo nakabalin ti amin agyaman kami Apo Dios ti balegi nga impayo takabing ti rabi iti daytoy nga trabaho. Agyaman kami Apo Dios ti napintas nga internet connection nga impayo mo kada kami ken agyaman kami Apo Dios dagiti sasaw mapo nga nagaganmi nga pudulaon na Apo Dios masapol ti panagbalbaliw iti biag iti maysa nga tao. Ta kami nuawan daytoy nga banag Apo Dios ket iti panagbiag mi ti trabi ti daga ket dumting tangon ket alam ti biag mi ket nuawan daytoy nga panagbalbaliw Apo ket daytoy ti agururay nga dusa. So nga tulungan ti tunggal maysa kada kami nga dagiti gagayem nga hampay nga imawat kada kayo sapay la kumapo dagiti sasaw nga naganda isu ti dalan met tapno ti kasta ket matukar ti puso da ket dumting ti panawon si kamot ti awaten dati panagbiag. Ket kami na Apo Dios nga nakabigbig kada kayo ket tulungan kada kami Apo Dios nga makapagtultuloy kami nagbiag Apo Dios nga nalinteg ken nasanto diti lubong nga tama babay na Apo Dios ti tulong yo. So amata aming terbig yaman kami ti panangalwad ti tunggal maysa kami ganon tuman sumarno Apo Dios nga panagkikita mi ti daytoy nga programa ket sapay la Apo Dios ket kan na kami ti pia ti karad ket ti pamagimi ganon tuman nagkita-kita kami. Tinagan na po mi nga Jesus daytoy dawat ken kararag mi. Amen.